Mwandzo mrengo handaho. Zhakala marihoandza kuangezeka urumwenguni na kuzhala kiche. Ana Mulungu maona wana kiche Anadamu ni adzo. Makiahala marioafaha makikala yao. Bwana akiamba, roho yangu kaenda shindana na mdamu kare na kare. Maana iye ni kufa. Siku za kuishi zindakala miaka 120. Siku ziriaho na hata baadaye. Kwereko na anefili urumwenguni. Mario jalwani ana Mulungu na asichana Anadamu. Anefili mere ni mashujaa na mere mana nguma. Bwana akiona utiriri wa mdamu Zhakaza shoma hatsi. Kila kitu mdamu akiaza moyoni mwakwe ni kwenda. Bwana akishikitika na kuhuzunika moyoni mwakwe. Kukala wa mumba mdamu duniani. Kwa utu huo Bwana akiamba, nindamwangamiza mdamu niliye muumba kulaka hizatsi. Nindamwangamiza mdamu, nyama, shumbe vihambalajo na nyama amahaha. Maana hata bahakala ya umbire. Ela Bwana akimonera mbasi Nuhu. Ndo uvoro wa Nuhu. Nuhu wera ni muhachi na asiye kaila kahizatu wa wakatiwe. Nuhu wa mtu wa Mulungu. Nuhu wa jalana ahahu. Shemu, Hamu na Jafeti. Siere idzanongeka na idzadzala kuonerana na kibavu matsoni ha Mulungu. Akiona jo urumwengu kala udzanongeka pakukala atu wosi urumwenguni merema na henda mai. Mulungu akimwambira Nuhu, indalaga atu wosi pakukala yotsi madzaidzaza kuonerana na kibavu. Lola indanonga na yotsi. Mulungu akimwambira Nuhu, zitengezere safina ya muvunje na mondani utengeze jumba. Kidza uihake lami ndani nanze. Undaitengeza kivivi. Urewe undakalamitaga na mwenga na 50 wala muwe undakalamita 200 na kimoche kindakalamita 15. Itengezere paa na uriche mwanya wa sentimita 48. Kahikai ya ropa na kanda. Ihendeka lina gorofa 5. Lola, nindarehavula ya mureto duniani. Ilage kila kilicho moyo tsini za Mulunguni. Kila chumbe kisohacho. Ela nindaika kilagane nawe. Na undangiramo safinani. Uwe na mcheo na anao na akaza anao. Jumbe josi undahala viriviri. Kiche na kilume. Ungire najo mosafinani. Ili vikale moyo hamnganawe. Kila mudhemba wa nyama amahaha na kila mudhemba wa nyama na kila mudhemba wa jumbe vihambalajo vindakudzirira viriviri ili vikale moyo. Hala kila mudhemba wa chakuri akiri wacho ukikunzumanye nacho kindakala chakura chenu na wanyama. Nuhu akihenda kila kitu hera risho lagizwa ni Mulungu. Ni hayo tu.